Chena vana hoima jousea Pathen in eipui le jing nai, lunggel le na tohna jousea Pathen in eipui le jing nai. Lungjin lungdon na thohlelna gentheina neiboh jing jongle avan thupha hinna thu chun eipui len eilhem lungmong e. Pathen in eipui le jing nai, ama khut a in eikai le. Asei jui tahsan kichin ta. Hinge eipui le jing jing. Hahsa toh in nomdoh jongleng, tui hat le tui ne pal jongleng, Eden hon mo aleng jongleng, Pathen in eipui le jing nai. Pathen in eipui le jing nai, ama khut a in eikai le. Asei jui tahsan kichin ta. Hinge eipui le jing jing. Tu jingkal i kimanchahna diu hin phongdoh ing kate. Pi Nengkhovah lhansong dona kin gon. Amun, Kholmun Lhanmol, anikho, July tarik 4, akum kum 2026. Aphat pung 7:30. Pathen in phat pha eipeuvin, aphat chat a kipan thei a i um jeh uvin, ahung ho jong hung jing nalai intin. Minister, Reverend Seikhohao, Area Pastor, Kholmun Pastorate Area. Program order hin simlhang kate. Phat vop ding, Pa S Jangkholen, Secretary MED, keima kahi in, ken kaphat kahin lo thei tai. Phat pat taona, Upa Thenkholun, Chairman MED. Chujou jou le chun, song honna kin Minister a konin, Pastor pu a konin ana nei u hitin. Song honna kin hi akichai chai le, tute, chate, koi tabang pahcha koi nom hoa dingin, minute 2, minute 3 tabang, lim kilah vang hi nailou ding, pahcha koina dingin phat ana hong u hitin. Hiche jou jou chule chun, inneite phat hi Pa Henkhomang in hin la masa intin, chujou le Pa Helmang hung hi intin. Inneite phat ahung kichai chai le, nungah Esther a kona vahchoi la i ngailhah diu. Aman ahin sah jou jou le, nungsangte phat amin achong pon, akigong um dingin katahsan in, kadoh le le le, in seipeh lou jeh u chun, Ahinla program a um ahi jeh chun, kigong tei diu katahsan in. Houbung phat hung hin tin hiche hi houbung chairman Upa Lenkhojam in eihin lahpeh uvin tin. Kipa thuseina insung bepa Gollhang Kamjalun a kon hin tin. Kikhenna le chadon taona Pu Thangkholam houbung vice chairman pa hung hi ding ahi. Chuchu tu jingkah phat ikimanchahna diu ahin. Tuhin iphat ho ijakai Pathen henga vopsahna Mission Chairman Upa Thenkholun phat napeu hite. Van mun thenga um eilungset u ka Pa u Pathen. Insung mite, adia U Helthang le insung mite hon jingkah phatna angailut tah a inneipi songdohna ding anu apiu ngailutna a ingon u houbung toh, houbung committee toh kikona kithoa program kahin sem u. In pan thei ta dinga phat mun tah neidinsah uva, phat pha neipeh jal uvin kakipah uvin namin theng kathangvah uvin ahi. Katoh diu kabol diu ho jouse Hepa nangman neilamkai uvin lang, na Lhagao Theng neiumpi uvin lang. Conductor hihen lang, phat in mang ding ho hen lang, adia na lhachapu, hiche thempu na hin tong ding pa, na lhachapu jong nangman nahin manchah a, phat chomcha hiche kin kanei u hi naloupina banga kahin man theina diuvin, nangman nakhut thengpha neivop ding uvin, keiho le kaphat ho nakhut thenga kahung kivopsah uvin ahi. Hitichun Hepa, adia hitobang songdohna kin akiti phat le hin, insung mite dinga lhasetna thei jong tamtah um intin, lunghelna thei tamtah um intin, hijongle tunia hin nathu toh kitoh a, kasopinu hetjingna dinga thil hung kibol hi ahina bang tah a kaboldoh theina diuvin ima jouse nangman neilamkai diuvin nakhut theng tah a kivopsah in, hijeh a hin thisan thenga lhatpa ka Pakai Jesu minin nakoma kahung taovin ahi. Amen. Lungmon umtah, taona eineipiu Upa Pu chunga kipa thu kahin phongin. Tua hi program ban nicha lhah diu hintin, song honna kin Pastor Pun ahin lah ding hintin, song umna hi, hiche song len khat hin ali in. Anailut nom ho dinga jong, nailut mo ahipon, song honna kin kichai phat le ikile tol thei kitna diuva chu hetsahna kahin nei ahi. Tuhin, Pastor pa phat nape tau hite. Tuning khova lhan songdoh ding tia insung mite ho le church committee hon program ahin gon u. Pathen in igon bang uva damna eipeuvin, tuni nikho a boina umlouva hiche lhan song hongdoh thei le ahiloule thenso thei dinga ibonchauva i Pau Pathen in damna eipeh jiuvin, amasan Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Tunia Pi Ningkhova lhan songdohna hung ho jouse minister hina a nabonchauvin Jesu mina salam kahin bol uve. Pathen thu chomcha ana sim le ana seidoh u hitin, tengle lhan song ihondoh pai jeng diu ahi. Bible choi i um khah u le, Joshua bung 4-na hi kahin simdoh nom kit in, Joshua bung 4 chang 4 ahin pan in katin, chang 7 chan hi sim in kate. Hichun Joshua'n jong phung khat cheh a kona pasal khat khat alhendoh mi 12 chu Israel chate lah a konin akoudoh in, hiche mi 12 ho jah a chun Joshua'n aseipeh in, Pakai na Pathen u kitepna thingkong masanga Jordan vadung lailunga khun kijot lut uvin, chule nangho mi khat cheh in nalengkou uva songtum khat cheh Israel chate phungjat dungjuiyin hin pudoh uvin, nangho lah a hiche hi melchihnan um jing intin, khonung tengle nachateuvin nahin doh uva, hiche song hi ipi tina a kiphut ham, tia nadoh tengule nanghon ajah uva naseipeh diu. Pakai kitepna thingkong masanga chun Jordan vadung twipi ana kiting tan hel jengin, thingkong chu Jordan agalkai pet in, hiti hin ana kiting tan jeng thei jin ahi. Natiuva hitia chu Israel chate dia Hiche songtum ho hi, aiti chan geiya melchihna pang jing jing ding ahi, ati. Pathen in athu loupi tah simdoh u. Athuneipa in abonchauva dinga athanphat thei boh peh u hen lang. I Bible simnau hi ihetsau ahin. Israel te Egypt gama kona ahung kitoldoh uva chun, aban bana Twipi San ahin palgal kai uvin, Twipi San jong hi Pathen thahatna songin, Twipi San chu banga len chu Pathen in Twipi San chu tolgol a ajotsah in, akijot lut uvin, agalkai uve. Hiche bana chun Mose jong ana um tapon, Joshua alamkai dinga adalhah peh in, Mose in lamkai hina ape in, abana Joshua in Jordan vadung agalkai ding kon uva, hiche lai hin, Pakai na Pathen u kitepna thingkong masanga Jordan vadung lailunga khun kijot lut uvin lang Pakai Pathen in athupeh u chu. Phung khat a kona phung lamkai ho mi khat khat cheh chu hung kondoh uvin lang. Hiche thingkong kiputna vadunga nache lut phat uleh, vadunga konin songtum khat cheh aphungkhai a kilhengdoh mi ho chun song chu hin pudoh uvin lang. Hiche song ho hi vadung panga hi naphu diu. Hiche hi a itia mang talou ding ahi. Natu nachateuvin kum tamtah tah hung che phat le, hiche song ho hi ahin mu diu ahin. Akisun ho jong um talou maithei ahin. Ahivanga songtum chu mang theilou ahi jeh in, hiche song ho hi ahin mu uva, nachate natuteuvin nahin doh teng uleh, hiche hi ipi tina kiphut ham, tia nadoh teng uleh, hiche lai vadunga hi, Jordan vadunga hi, Pakai Pathen in Israel mite hiche tabang vadung len hi Pathen thahatna a, Pathen thingkong ana kipoh a, Jordan vadung hi ana suhkang a, hiche laiya kona songtum kikhohdoh a, hiche pama hi Pathen in athilbol theina songtum ho akiphut hi, mo a kiphut ahipon, Pathen thahatna, Pathen in Israel mite chu aumpi a, alamkai a, hiche vadunga kona hi songtum ho hi kiloidoh a, hiche vadunga Pathen thingkong akiput laiya, Pathen in kidang tah a Twipi San akansah banga Jordan vadung jong hi akansah a, hiche laiya hi Pathen thingkong ana kipu galkai ahi, ti hi natu nachate ho naseipeh diu ahi. Amelchihna pang ding, hiche chu natu nachate ho nahetsah diu, naseisonpeh diu ahi, ti ahi. Hiche tabang chun tuni nikho in jong Pi Nengkhova lhansong ido hi ipi dinga kido ham ti hi ivena ahile, akhatna a 2016 ma ana bei in ama hi date 13, alha lha 11 ahin, kum 10 lang hung che tan, hiche nikho a aleiset hinkho ana lha ta jongle, ama mel chu mu thei dingin um tahih jongle, tuni in hiche lhansong ido hi akhatna chun ipi dinga ido ham ti hi ivena ahile, insung mite hon Pi Nengkhova angailut nau vetsahna kido ahi. Hiche lhansong man theilou banga hi angailut nau jong hi insung miten mang theilou ahi ti vetsahna akhatna ahi. Anina a ama mel kimu tahih jongle, insung mite hon hiche lhansong hi ama mel khel a, ama lim le mel khel a, ache ho, ahiloule amuna gache hon, hiche lhansong hi amu teng ule Pi Nengkhova mel a amu diu. Hiche dinga chu insung mite hon hiche song hi aphu u ahi. Abana lhansong hi ana kiphut da tahen lang, tunin hiche laiya amaho jong hi imacha kikoi da tale, inu ipa teu, ipi ipu teu lupna hi hoilai ham ti hi khat chan i holdoh thei talou diu. Akhoh le kichu a kina loi jong kium maithei ahi. Hiche jeh a chu lhansun kiti ho hi amun melchihna a kibol ahi. Tuni in Pi Ningkhovah hiche lai mun hin akibujin, hiche lai mun hin alum ngei je ti melchihna khat jong ahi. Chuteng le hiche song hi itia mang talou ding ahin, tuni in insung mi ahilouleh khosung mi in ama ingailut nau hi mang talou ding ahi ti vetsahna ibol u ahi ti hi iga seidoh nom uvin. Chujeh chun malai mite hon jong eiho keu hilouvin, Abraham, Isaac te ho, Jacob te ho khang a jong song kiphut hi ana um e. Hichun Jacob in jong Rachel athi chun lhansong aphut in ahi ti akimun ahi. Hijeh chun hiche lhansong chu tuni chan geiya Rachel lhansong ana um nalai e ti jong akimun ahi. Hijeh chun tunia lhansong ihon diu hi, hiche lhansong hi lunghelna ahilouleh phat chesa geldoh a, lhasetna muisetna ho a lah ding hilouvin, hiche lhansong hi imu teng uleh Pathen in hichan gei Pi Ningkhovah ana umpi a, ana pui a, aphattheibohna atu achate ho hichan a phattheiboh ahi ti igeldoh uva, ilhamon uva, nikhat teng le ama angsunga ikimuto diu ahi ti geldoh a lungmonna dinga hiche lhansong hi kiphut jo ahi tin, ibonchauva ilah diuvin ikitem un ahi. Pathen in athu chomcha isim uleh isei ho phatthei eiboh peh tauhen. Lhansong honna ana nei u hitin, Pathen jana ading thei chan lah ding u hitin. Pi Ningkhovah hi aleiset hinkho ana beijin, kum 10 jou nunga insung mite hon angailut nau vetsahna, ahilouleh a-it nau vetsahna, amil jou lou vetsahna in, tuni nikho in hiche lhansong hi insung mite ho lhamonna ding le, ahilouleh Pathen in adalhah insung mite ho achina aumpi jing ding hi ikinep nau ahi. Chujeh chun tuni in Pi Ningkhovah mel a mu thei hita hih jongle, tuni in ama mel a mu din, hiche lhansong hi keima Pakai lhachapu Pastor Seikhao, Kholmun Pastorate Area Pastor in, Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Theng Pathen min in hiche lhansong hi kahongdoh tan ahi. Hin simdoh kate. Kangaitah u hetjingna, Pi Ningkhovah Haokip, wife of Helthang Haokip. Date 24/4/1948 na apengin, date 13/11/2016 a ahinkho ana mollim in ahi. Nu Monum, Gunchu le Thohat, nomin choldo tan. Ala deilhen houbung la number 17 chena vana hoima jousea. Kin thempu Reverend Seikhao, Area Pastor, Kholmun Pastorate Area. Dated Kholmun, the 4th July 2026. Adopi, aji le insung mite. Hiche lhansong hi tuni in Pathen mina ihongdoh tauvin, Pathen ithangvah un ahi. Hiche song hi asuse thei, asubal thei ho Pathen in eivetpeh na diuvin Pa Pathen mina kalhan in ahi. Pathen in taona mang u hite. Eilungset uva, eingailu uva, hatchungnung ka Pau Pathen, nalungsetna kidang tah tuni chan geiya neichan uvin, tuni in kapiu Ningkhovah aleiset hinkho 2016 ma ana lha tan, kangailut nau amang pon, aji le achate, atute hon kangailu uvin, khosung mite hon ka-it jing uve. Hiche jeh chun tunin ama mel a mu dingin, hiche leiset a hin lim le mel ding aum talou jeh in, ka ngailutnau amang thei poi, ka ngailutnau vetsahna le, chuteng le alhan mun ho kamu uva ama lupna hiche lai hin alum ngei e ti kahetna diuva, tuni in insung mi le mipi hijat hin hiche lhan song hi kadopeh tauvin, hiche tobanga tohgon kagon ho lolhing thei a neikoi uva, hiche lhan song hongdoh thei a neikoi jal un jong namin loupi kathangvahna koma kipa thu kasei un ahi. Ka Pau Pathen, tuni nikho hin kum 10 ana che tan ka ngailutnau vang amang poi. Hijongle hiche lhan ho hi kamu uva, hiche nikho ho kanung gel teng uleh, insung mihem kahi jeh uvin lhaset muisetna ding tamtah um thei ahi. Hijongle lungset tah in Pathen, lhasetna muisetna a la louva, lhamonna le nangma umpina kachannau atu achate dama neikoi uva, tuni chan geiya ama um tahih jongle ama mel a mu dinga hiche lhan song ho kadopeh thei jal un jong namin loupi kathangvah un ahi. Hichea chu kilungmonna, kilhembi a, insunga dalhah ho jong lhagao le tahsa a na phattheibohna jat chom chom adon theina diuvin, insung mite ho, aji le achate, atute ho jong nangin phattheiboh a umpi dingin nahenga kataopeh un ahi. Ka Pau Pathen, hiche lhan song hi mihem doh ahin, vannoi leiset hi nalai jeh in, migilou, miphalou, huipi lingpi songpi ho, hotchim thei ho, hiche ho jouse lah a neivenpeh uva, gal le tol ho a kona lhan song ho suse thei ho lah a neivenpeh uva, hiche lhan song hi itah a mang louva, hiche leiset aum laise a kido jing thei dingin nangin neivenbit peh diuvin nakhut a kalhan un ahi. Chuteng kilhon chun Pakai, tuni nikho in insung mite hon kapiu Nengkhovah ngailutna jal a hiche lhan song ahin don uva maicham ahin sem uvin, hiche maicham u hi ama nungsanga aji le atute ho, ahiloule achate hon hamphatna vangphatna, leilam le vanlam a kona na phattheibohna, damtheina hiselna, nei le gou, ahilou ahile na phattheibohna jat chom chom adon uva, kipana kinte ho insunga ahung lhun a, nangma phattheibohna jat chom chom kadon nau aum theina dingin, hiche maicham hi neilunglhaipeh un lang phatthei neibohpeh un tin, nakhut thenga kahin vopsah in ahi. Loupina nangma hung chang dingin, hiche lhan song chunga hin namin pan a, hatchungnung ka Pakai Jesu Christa minin nahenga kataovin ahi. Amen. Kitup tah le chamkim tah a lhan song hondohna kin eihin bolpeh u Pastor pa chunga kipa thu kahin phongin, tuhin program banna chai u hite. Insung mite pahcha koina ding phat chomcha hin hong ing kate. Koitobang insung mite tucha pahcha koi nom ho a dinga phat kahin hon ding ahi. Hichan chu hung hi intin, ina sei bang uvin tuhin, in neite phat napeu hitin, Pa Henkhomang in hin la masa intin, chujou phat le Pa Helmang in ahin jom pai dingin tepna kahin nei e. Boina meipi in hahsatna in ei um u jongle, ikho ileng u Pathen in damna eipeh uva, eiho chan jong damna eipeh uva, Minister pa, Pastor deium tah in song ho eihin dohpi thei tah jeh uvin Pathen koma kipa thu kahin sei masa nahi. Henmang chu Mang hung ding mai mai ti khat le. Hung ding lang lang hu ga ve mo lang hin khat ve hung ding ma mo. Thu na sei nom lou. Pai, pai. Thusei thei lou ngen, insung mi kahi din, nei hethem un lang na. Tuni nikho in, houbung nupite ho. Nei khohsahna jal u le, nei ngailutna jal uva, program nei seipeh uva, song ho jong hung doh thei a i um tah jeh uvin houbung nupi ho le houbung lamkai ho chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Adeh in hiche khu ana nei a, haosapu, Pu Lettam. 1994 kum a athusim tuna lhan song i dohpiu. Aum talou, ka unu, inu, Nengkhovah in, athusim i sutna uva. Thi mun hin mun nanga ahin belna chu, haosapi, haosaten, VA ten, eina sanpeh. Hiche dungjui chun, thi nikho hung kichang tan. Thi nikho in jong lhanmun hung kichang kit tan. Lhanmun hung kichan nung in jong songdoh theina houbung mipite ho le khosung haosate ho jal a nei thei a ka um jal un haosate, VA te, haosapu chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Sei ding tamtah um in hijongle, tuni hin i pastor pu in Bible asim in, na Bible simna Israel te na phungkhai, aphungkhai a song hin podoh uvin ati Bible chang in sim kit in. Hiche tobang chun themcha khat keima ho ga kivahchoi kati lou na, i het theina diuvin. Nu Nengkhovah hin chapa thum eina hinpeh uvin, ka unu hin. Kei dinga ka upa ji, kei abana kahin. Ahelou jong um maithei u hin. Hijeh chun introduce dan a kahin sei hin tin. Chapa thum ihinpeh uvin, Khenkhomang jouva hung ding pa chu, apu Len, Pu Dunghen, Donghen, kei hi dunga kapa Len, min lou ahi. Abanin Pu Nehminthang, apa Hingpa, kapa min lou ahi. Pu aban kit in kapute ho insung langa, insung khat chu kahi ve hijongle, ka unu jal chun kapute ho lang uva, Pu Nohkhohen min lou Henkholun. Tuni chan in Pathen in phatthei eiboh uvin. Nu lhan songdoh thei a, amaho ucha ho damna Pathen in eipeh jal un Pathen kaga thangvah kit in ahi. Henkholun hi, hiche hi, Nehminthang hiche hi, Henmang hiche hi ti chu, ihetna diuva gasei jam in tin, seida kilom lou khat ahi jongle, nei hethem un lang. Amaho ucha hung kithokhom uva tunia hi anu mel a mu dinga lhan song ahin phundoh thei jal un. Amaho ucha thum apani u hina jal in achung uva kipa thu kahin phong kit in ahi. Ipi hile, boina hahsatna imaban uva ipi ito diu kihelou lah a, tunia hung khom mipite ho jouse hi sei joulou, nachung uva kipa thu kahin phong in ahi. Ajeh chu, ihet ma bang uva kei hin, i program jong um theilou ding tam ti chan gei hi kalunggel hung um a, ta khu kei jong, hilanga lampi a kahung le la hi thei kit talou, kakhut nung cheh kit na, songgel langa hung kei lha ta hi, na na a hung lhung kei kiti le. Kimelse min tin na. La kisukhom ni jong jong chu hung boi ding tam katin. Boi le hela song ho jong hung doh thei tauvin. Local committee, church committee ho chunga, haosapa chunga, khosung mipi ho chunga, chule lamkai jat chom chom ho jouse chunga le nunao, minu mipa hung khom ho jouse chunga, chamcha na masang uva kahung dingdoh a, kahin seilah nom chu chang chu tante, kakipah e. Kipa umin, insung mite phat ichan chu hung hi intin, tuhin vahchoi la sa dingin, nungah Esther ana kou u hite. Thina le thokitna thuhil pha chu ahi. Tonsot chi thalhun a umte ding, kichat ding himhim inei lou ding. Phutna sah lou khopi hoi chu amite ding ahi. O khopi hoi, khopi hoi, ngailut lungdei gimna gam ding, mitna mu lou kelngoi nao ho, melem sel gam hoi chu. Sanna topi tulai a leng hon, thil leiset gam thim hi ngai louvin, kelngoi nao te lim nung vahchoi, jona la hoi asa. O khopi hoi, khopi hoi, ngailut lungdei gimna gam ding, mitna mu lou kelngoi nao ho, melem sel gam hoi chu. Sanna topi tulai a leng hon, hi leiset gam thim hi ngai louvin, kelngoi nao te lim nung vahchoi, jona la hoi asa. Loupina Pathen chang ta. Vahchoi la ngaitah isahpeh u nungah Esther chunga kipa thu in iphong uvin, tua hi nungsangte phat kahin hon ding ahin, nungsangte akigong penpen phat hung la dingin phat kahin pe e. Phat masapen pen in hitabang chanpha damna phat pha eipeuva, masapen in Pathen kahin thangvah in, chule tuni kho a Pu Reverend Pu in kilom tah a kin te ho eitohpeh thei jeh uvin, ama chunga Pakai min in kipa thu kahin seiyin, chule houbung a church committee ho hin, chule khosung langa kona Inpi pu hin, chule Simang pachong ho jouse hitabanga kin le dong te ho chanmun neipeh jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, chule tuni kho a hilai a hitabang kin a hung kalsong u le nao, chule sopi u le nao houbung mite ho jouse chunga jong kakipana kahin phongdoh in, tuni kho hin thu tamtah jong hin seipoi kati, nungsangte hung kitia le chun, akidin lou a le aumlou tabang na khat hung kihi ti jeh chun nom kasapon, thusei jong kathem poi, hitabang kin naote ho le kani le kagangte ho nangona pat hin kei hin kahinkho hi kanung vet in, tuchan hin kagel in kahi a le kapui u poi. Hichun thu tamtah jong seipoi kating, kanite, ahilou le kanaote hon, nanu, ahilou le nani, napi nangailutna jal uva, hitabang kin nangona u hi kakipah e, ti hi hilai muna kahung din thei hi ahi jengin, kasei ma bangin, kahinkho hi kagel in kahi le kapu jou poi. Hichun tamsei lang kasei khel jong hung um kha intin, pasal akihi vangin akithoh jou poi. Hichun nei ngaithem in lang, isen jong ta te sei khel ma le kingaidam u te. Ai houbung te phat hung hi ding ahin, houbung chairman in Upa Lekhojam in phat ahin lah dingin kahin pe e. Nabonchauvin jingkah pha. Amasapen in tabang phat loupi tah le phat mantam tah eimusah uva i Pau Pathen thangvahna ipeuvin, chule tu jingkah phatna adeh in houbung min in hung doh a kahin, hijeh chun tu jingkah phatna hilai muna pan hung la ho jouse, haosa upa hihen lang, Pakai lhasa ho hihen lang, mipi nunao chapang higei in, nabonchauvin houbung min jong lemna kahin bol kit in ahi. Kipa um kasa in, tuni hin, hiche laimun a hin, adeh in um talou, ipiu Ningkhovah, avel a geldoh theina phat loupi tah ho hi, mi jousen jong kichang thei deh pon, hiche hi, atum beh a Pathen in alungset ho bou chang ahi ti hi geldoh u hitin, hijeh chun insung mite ho jouse jong hi, nangho jong chun seileu chun ipi ipi ham khat sei ding tamtah um mai thei intin, amavang Pathen in alungset mong u ahi ti hi kaga seidoh nom ahi. Tun jong veleu hen, lhanmun a hin tamtah, ipi ham ma kibol meimei a na, hitobang kibol doh u talou tamtah um ahi. Nangho in tunia hitobang thil loupi tah nahin boldoh u hi, igel a hile, Pathen lungsetna phatah a atum beh a chang nahiuve ti hi geldoh thei ahin, geldoh u hitin, chujongle, adeh in Nu Ningkhovah jong hi Pathen lungsetna loupi tah chang ahi ti jong hi geldoh u hitin, tileu hen ti jong kaga phondoh nom ahi. Nu Ningkhovah hi, amaho hi, seima bangin, 1994 kum a hung chenglut u ahin, Naga galboi jeh hin, amaho jong aumna mun u ahung det talou jeh chun, hilai mun a ji acha toh ahung chenglut uvin, houbung a, tuchun kana kiloikhom uvin, 2016 ni chun, hiche kum chun ahinkho ana beitan ahile, kum 12 tobang hi houbung mite toh tahi kiloikhom kahiuvin. Hiche kum 12 sunga ama hinkho thusim ho jong hi igel a hile, tuni chan gei a hin seiset ding, sei ipi ham, seiboi thei ding, ahiloule ipi ham aphalou umpon, tuni chan gei hin na, ama hinkho thusim ho hi, hinkho phat chomcha ikiloikhomna sung uva hin, hinkho mantam tah amang e ti hi, chujongle insunga ding bou hilouvin, khosung le houbung sunga ding jong chu contribution hoitah nei ahi ti jong chu kaga seidoh nom khat chu ahi nahi. Adeh in, Pi Ningkhovah hi, ama hi, ipi ham, nupi lhingset khat jong ahin, lunggel le ngaitona lama pilhing tah khat jong ahin, hiche toh kilhon chun, natoh le tham jong hi thase lou mi, natong hat mi ahin, akhut tah a natong mong mong mi ahin, akam a tong hilou, akam a sei hilou, akhut tah a tong ho mi ahin, hiche bou hilouvin jong, ama hi Pathen lama jong, lhagao lam hinkho a jong kicheh tah a hinkho manga, chujongle, ahinkho chomkhat kiloikhom kah sungse uva jong hi, houbung a dinga pan contribution phatah tah, ahilou pan mun phatah tah neiya, chujongle, taona deh deh a, ama hi thusei lasa chu mi lah a dingdoh henlang, thusei lasa na pang behseh hijongle, lenkhomna hoa mi apontho in, chujongle, taokhomna hoa apontho in, chujongle, houin kai hi aman abol thei pen jong hintin, ima jong thanom tah a houin pontho tah a kai jing nupi khat jong ahi ti hi kaga seidoh nom in. Tulai a hin, houbung sunga hin, activity chom chom ho, ama dan chu mission taokhomna ho tobang, ahilou jongle, lenkhomna ho tobang, houbung program neo cha cha mi tamtah hin, athei chim lang mi tamtah um ahi. Ahivang chu jal a hi, mihem tamtah hinkho Pakai a dinga ama hinkho a performance ho tamtah mudoh theina um kit in na chi. Aphana pha hi, avang mi kimkhat a thei chim um tah, thei da um tah jong hi, hi da lou ahi. Hijeh chun chu hi anom lou hile, houbung sunga tobang activity chom chom nom lou hile, tunia hi Pi U Ningkhovah jong hi, ahinkho thusim hi sei ding behseh um lou mai thei ding ahi. Ahinla chu jouse hi jal a hi tunia hi, ama hi, eihon jong Pakai mang le mipi manga hi aphatna tamtah iphondoh thei u hi, hicheng hi ama dinga advantage hoitah khat jong ahin, Pakai lunglam jong ahi ti jong kaga seidoh nom in, hijeh chun houbung mite koma kavel a kaga tepna nom chu, houbung sunga kiloikhomna ahilou le ipi ipi ham toh mun ahilou le thonmat ne, toh neocha cha um ho jouse hi, hichu hi pontho tah a ipan uva ahile, hiche eiho a dinga, Pakai a dinga, ipi ham toh, natohna, itoh ho, ahilou le ipi ham activities ho chu ahi ti chu kaga seidoh nom ahi. Hiche chun ihinkho thusim asem a, hiche chu eiho hinkho a dinga, ipi ham, eiho ipi tulai in, English in, English a kisei toh legacy iti ho tabang na. Ahinkho chu adalhah, athilbol theina ho, aphatna ho chu adalhah pi. Insung mite a dinga jong, houbung a dinga jong, adalhah mantam tah ho chu, chu ho chu ahi ti chu kaga seidoh nom in, hijeh hin, houbung mite ho jousen jong tunia jong hi, hichea kona jong hi nasatah a iga kihil diu jong hi kaga seidoh nom khat chu ahin, ahi. Sapte proverb khat vang chun ahile, pasal lolhing tah khat chu anunga mi khat ading e ati ahi na. Hia chu U Helthang jong hi, tuchan a hichan gei adin theina mun jong hi, anunga aloinu ana ding jeh a chu, ama jong tunia hi, hichan gei ding ahin, kipa umtah ahin, adih in, U Ningkhova hin lou natoh a, lungmong sel a natoh a, jingkah seh a kondoh a, U Helthang hi Bible janga gasimsah kit na, adan chu details a gakaisah kit na na, akaisah a, chujongle Pathen thusei a jeh le khoji khovei a, hoilang lang ham, leimata lang lang ham, tahi, ana chot theina ho hi, aloinu jeh a bou ana chot thei ahi. Na, aloinu chun, hitabang kot len, kot chu honpeh lou hi alang hile. Aman ijat ngaito jongle, achom lou ding ahi. Hia chu aloinu hi, mi mantam tah ahi ti jong kaga seidoh nom ahin, adeh a, aman jong Pathen lenggam a natohna, lampi phatah khat jong ahi, ama jong ahin, aloipa dingin jong, mantam tah a semdohpi ahi ti jong kaga seidoh nom ahin. Hia hi, Nu Ningkhova hi, ahilou le Pi Ningkhova hi, minu mantam tah, mipi mantam tah ahi ti jong chu, themcha kaga seidoh nom, kaga seidoh be kit chu ahi nahi. Chate ho jong nasatah in ama jal in hintin, taona jal jong hintin, chate ho jong Pathen lungsetna jal in, mi khat cheh, mipi hing cheh, ana sodoh in, mi tamtah in cha tamtah tah anei in, ahivanga, ami soh jou lou tamtah um ahi. Ami soh jou lou chu chu khantong lai thi jong aum in, apen lha thi jong aum in, ahinkho man lou tah hinkho mang jong aum in na. Mi tamtah ahi, ahinla ama in cha thum bou anei vanga athum a phatah a mi soh soh kei ho jong hi taona jal jong hintin, adeh in, chate ho jong, adinga jong, ipi nu hi, ipi ham, na hinkho, na makho semtu a jong, panmun lentah taona toh thona pang mi ahi ti hi kaga seidoh nom ahin, hinkho kiti hi, mihem in igei dan dan a sem thei ahipon, Pathen in asem ahin, Pathen in atao ho chun, atao jing mite chu lolhinna jat chom teitei ahi ti jong hi themkhat kaga sei be nom ahin, hijeh hin tunin nangho jong kingolsah thei ahipouvin, ipi ham, genthei tah a, hahsa tah a hung galjam hijongleu chun, Pathen in damna hi napeh uva, nanu taona jong hintin, nangho jong namit doh soh kei uvin, chujongle mipa hing cheh nahi tauvin, igel lai le ti hi Pathen jal bou ahin, eiho mihem in ichan gei chu tahsa chu kisemdoh jou lou ahin, Pathen in hichan gei chu nalol, hichan gei nahinpuina ho hi taona umlou hile, hichan gei nahin jou lou maithei diu ahin. Chu jouse hi taona jal ahi ti igeldoh uva, eihon jong nasatah a, Pathen lam hi nasatah a ipi ham, imbut ding jong hi kaga seidoh nom ahin, hijeh hin, ipi ham, ase lam hi gel pou hitin, kitilkhouna don lau hitin, nasatah a pan ilah, maban a ilah jing diu ahi ti jong hi kaga seidoh nom ahin. U Helthang jong hi, adeh in, tuni chan gei hin kigel hen, kagel dan, keima gel dan a hi, ipi ham, a foundation chu, hichan gei lhagao lam in koi hen lang, ahilou le tahsa lam a, vaihopna jat chom chom ho, authority sung hi hen lang ipi hita jongle vaihopna dinmun ho jouse jong hi, foundation semdoh chu aloinu hiding kagingcha in, ama a kona hi thil lentah, pan ipi ham, Pathen a kona achang ahi ti jong hi heuvin, hijeh chun, tuni chan gei a hin U Helthang jong hi, kipa umtah khat chu, ama jong, khosunga dingin adeh deh in toh le tham ho hi phatah tah in atung jingin adeh deh a, mai thi kheng mi ahin. Kholmun khosunga nupi ho jouse toh akidrilpi lou hi umlou maithei ding ahi. Nupi ho jouse toh nangtah hi kilaikhom a, amaho lungdei banga na atoh a, tucha henlang, chemi henlang, ahile lou lhona manchah chom chom hijongle na, pan nasatah in eina lahpeh u ahin. Abang bang vang chun, ipi ham thil insa pou ahilou le, longkai sip ho sem pou ahi, hichan a hin nasatah a ana manchah u ahin. Kagel in, tuni hin, hiche jouse, hitobanga, japi a dinga, ipi ham pan alah theina ho jouse jong hi, ama jong, ahinkho, ipi ham alunggel, angaitona jong hintin, chuche abana jong chu, a inneipi in jong, kan kot ahonpina jal hi ahi, ti chu themcha kaga seidoh nom be ahin, hijeh hin, tunin jong, adeh in, insung mite ho jouse koma, avel a kaga seidoh nom chu, last a kaga seidoh nom chu, nangho jong, mi vangpha nahiuve, Pathen lungset a chang nahiuve, na, ajeh chu nanu, ahilou le napiu, ahilou le najiu, lhansong, phatah tah a natundoh jou hi, Pathen lungset a chang nahiuvin, hijeh chun Pathen phattheibohna jal a bou chang nahiuvin, hijeh chun Pathen a kipah u hitin, hiche chun, eiho jong Pathen a dingin, ilungthim kot hong u hitin, Pathen a dingin kot kihong, hong in, lungpem kot lentah hong u hitin, phatah tah in pan la jing u hite ve ti chu, achaina kaga seidoh nom ahin, kakipah in, tunia houbung lamkai, kahina dol a tunia hi, kei jong hitobang dinmun loupi tah hi, kachan jeh in program committee ho toh avel in kipa thu kaga sei e, kipa thu kaga seina le, houbung mina koulimna hichan chu hintin, mi mina seikhel, seival, aum le Pakai min nei ngaidam uvin lang, amavang, Pathen dei banga, ahina bang tah a chang khat chang ni seidoh ma hile Pathen in, insung mite a ding le, houbung mite a hung khom ho jouse a dingin, phattheiboh tauvin. Kakipah e, hichan chu dante. Hung chal lha jeng jong uvin, achaina lam hung hi ding tan, tua hi kipa thuseina, Gollhang Kamjalun insung bepa ama phat napeu hite. Amasapen in, tuni nikho loupi tah, phat hoi phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Chule, tuni nikho boina hahsatna tam jongle, Pathen in nikho loupi tah eipeh uvin, gamsung boina um jongle, program kitup tah nachelha thei in ahile, loupina Pathen avel vel in kahin pe in, tuni nikho a, Pi Ning, Ningkhovah lhansong donna ding program hung kigong, hung kigot dan hi phat sot tah lai a kon in ana ging pan in, ahinla, kabe teu hi in a ana um lou jeh uvin, mun gamdang a ana um jeh uvin ana kibol lha thei pon. Hijongle tuchung ahung potdoh u hi, chance ahin la uvin. Hijeh chun, kino tah in houbung te, phat, program sem dingin ahin pilha uvin ahile, kilom tah in ahin semdoh peh uvin. Tuni hin program imang thei uvin ahile, amasa penpen in, hiche program hin sem, pan in la houbung lamkai ho hihen lang, chule tuni ahung kalsong, u le nao ho jouse chung cheh uva kipa thu kahin sei. Kipa thu sei ding hi atam in, ijat ham khat jong, insung mipa Pahamang in jong ahin sei tan, hijongle tuni phat a hi thilpha neocha cha jong kabol nom uvin, hijeh chun, eikham kham a chang khat chang ni kahin sei be nalai ding hin tin. Chule, program a min chung ho dia, kin thempu ahin, conduct a eipanpi u ahin, chule vahchoi la eisahpi ho, houlimna eineipi ho jouse chunga jong avel in kipa thu kahin sei kit e. Chule, aban in, tuni program lolhin theina dinga physical arrangement eihin bolpeh u khanglai te ahin, chutah le, insunga pan la ho jouse, physical arrangement langa pan la jouse na chung cheh uva kipa thu kahin sei. Chule, hiche song dodohna dinga jong hin mistri ngaichatna chana, khosunga kithopi thei thei uvin jong eikithopi uvin, Hiche song tundohna dinga mistri a, alang sa le lhanga u le nao eikithopi ho jouse chunga jong, nachung cheh uva kipa thu kahin sei. Insunga tute ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in. Chule sound system hihen lang, video camera hihen lang, hiche program lolhin theina dinga pan hinla jouse chunga nachung cheh uva kipa thu kahin sei. Mipi ho jong, ginchat sangin jong mi atam in, jingkah in go hung ju in ahile, mi umlou ding tam tia lungkham tah a ana kium lai in, boina, nute hon jong front line lang adal uvin hijongle, school sunga um kham kham a tom ngai tah a ihung pan uva, mi tamtah ikisukhom u gel, kagel ahile program hi lolhing mama jengin, ahile, tuni hung kalsong ho, houbung mi hihen lang, sa le lhanga u le nao te ho jouse, hung kalsong ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei. Hiche program sulolhingna dinga pan hinla jouse, seilhing lou um le kingaidam u hitin, pan hinla, hiche lolhinna dinga, program gonggalna dinga pan hinla jouse, nachung cheh uva, amimal in kiphongdoh jou hijongle nachung cheh uva kipa thu kahin sei. Achaina in, insung a konin thilpha themthem kabol nom uvin, hijeh chun, insunga kabenu hung dingdoh intin, kanu toh thilpha themkhat hi abon mi jouse chunga kabol nom u ahinla, mi jouse chunga kibol theilou ding jeh in themkhat hi thilpha masapen in, hiche lai lhanmun eipe uva, haosapu, ama chunga hin thilpha kabol nom in, ama hile lungset tah in kapu, chulanga hin dingdoh ding le kipa um inte. Anina in, tunia kin thempu a eipanpi u Pastor pu a jong thilpha kabolpeh nom uvin, ama jong lungset tah in hung dingdoh peh le kipa um inte. Chilang ve lo, chilang ve lo. Abanin, pute phatna phat in lopi u, Pu Helet um ahile. Pi nu jong hin dingdoh peh le kipa um inte. Chule Nu Hahat. Abanin Ni Nemkhol. Abanin, tunia vahchoi la eisahpeh u Esther jong chunga thilpha kabol nom uvin, Esther jong hung dingdoh le kipa um inte. Abanin amin lou Vahneichong, chapang Vahneichong amin lou jong hung dingdoh le kipa um inte. Achaina in, tunia program a conduct a eipanpi u Pa Jangkholen jong thilpeh neocha kabol nom uvin hung dingdoh le kipa um inte. Chilang ve. Hichan chu thei kham kham a thilpha kahin bol nau hin tin, achaina in tunia hung kalsong u le nao te ho jouse, insung miten bol thei dang kanei pouvin, cha hiche cha kahin om uvin, hiche chun kam heilou a, kile lou a cha, khat cha hijong le tu hijong le nit don hi soh kei diuvin kahung tauve. Kipa thu kiseina, chamkim tah a, an seina hichan chu hin tin seikhel um le kingaidam ute, kakipah. Ken jong achaina ding hung hi phat hin, tuni kimanchahna sung uva program a min chong ho jouse kitup tah a phatcha, chutah le mipi ho jouse jong phatcha in lhun thei jal uvin, ibonchau chunga Pakai minin kipa thu kahin phongin, program i kimanchahna sung uva bolkhel suhkhel um kha a le, ini kingaidam to ding uvin kahung tauve. Tua hi kikhenna le chadon taona hi Houbung Vice Chairman Pu Thangkholam phat in eipeh diu ahi. Aloupi chungnung ka Pakai ka Pathen, ka taonau neisanpeh uvin, ka program lhun lolhing selin, gol le mei a kon jong boina umpon, in team pon jong hoitah in program achai thei in, conductor ahin, thuphong ho, houlim jouse jong kahin chai thei in, tabanga eingailu uva, eilungset uva, ka program u lolhinsah pa nangma nahi jeh in, avel vel na koma kipa thu kahin phong kahi. Tun kikhen ding kahi tauvin, insung miten cha le neh thei ho hung uvin, jouse jong phatthei neimupeh uva, ijakai in lamjon ding, jin le vei a ho jouse jong damsel a lhung thei ding, phatthei boh dingin Pakai Jesu min in na koma ka tao kahi. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung tamban na dingin. Ahoina seijou lou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai Christa mel dei um chu. Mu kanom kalungkham bana dingin. Lungdei lhatdam te lenna mun. Lhung theilou ka dipdam e lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin. Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalungkham bana dingin. Nilhum ngailou Zion khopi. Ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in lengin lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalungkham bana dingin. Nilhum ngailou Zion khopi. Ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in lengin lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun.